Selamat lemai serta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Leticia Kila. Batang berita dipunka enggau Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg dipadahka positif COVID-19 enggau kelai ke enda udu kenyau hari kemari. Perkara tu dipadahka Opis Premier Sarawak nengah penerang media kena hari dua. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari enggau nya benung kuarantin berumah dalam kandang 5 hari. Ba penerang media ke sepakat, ia ngenatai ke jakut terima kasih ngagi semua ti belak mandang ke penyiru ngagai pengerai enggau pengelikun ia. Berita nangkan ketu. Perintah Sarawak semampai berpegai ba penemu dekat nyungkak ke tikas penghidup orang Indu ketegal sidak sebagi ari pemun pemansang bersemua perkara baik ke negeri tau ke tikas menua. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg Madah, ketegalnya Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS masuk ke perkara nyungkak ke pengawal orang induk berpemansang Sarawak ber manifesto GPS maya pengawal berpilih besar Negeri Sarawak ke-12 PRN 12 tu tadi. Ku ia semaya ke digagak ber manifestonya ukai digagak sepeneka ajak tang berpelasar ke pemujur Upis Menteri Pemansang Orang Indu Nembiak Miat Enggau Pengelantang Mensia Mayuh KPWK ke udah ngatur macam bengkah inisiatif ungkup rabannya. Lah nombor satu melatih hampir 18,000 ibu tunggal dan wanita berpendapatan rendah dalam pelbagai kemahiran di Pusat Latihan Wisma Wanita, Wisma Wanita Training Center sejak tahun 2015. Dua, meluluskan geran usahawan wanita sebanyak 3.5 juta yang telah memberi manfaat kepada 1,300 usahawan wanita untuk memulakan atau meningkatkan perniagaan mereka sejak 2018. Ia berjakut menyenyak dengan teks ke dibaca Menteri Pemansang Orang Indu Nembiak Miat Enggau Pengelantang Mensia Mayuh Sarawak, Datuk Seri Fatimah Abdullah maya berjadi ke pengerami nyambut Hari Orang Indu 2022 Renggat Negeri Sarawak di Miri sehari tu tadi. Nambah ke jaku ia, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari Madah, KPWK megak mujur nempak lebih 210 iku orang induk ngembuan pengelandik nengah Sarawak Women in Leadership and Decision Making kenya hari tahun 2019. Ku ia KPWK bela udah nyedia ke servis ungkup orang dagang induk dikena ngeregister lesen berdagang dengan program lesen dagang kelimpah ngangkat ketikas Biro Orang Induk ngagai Opis Orang Induk enggau Ruang Bilik Sarawak bertuju nyungkak ke pengawal rabannya berpemansang sosioekonomi Sarawak. Enam, melatih wanita sebagai ketua masyarakat dan ketua kaum dan ahli majlis tempatan. Seterusnya, tujuh, meningkatkan bilangan wanita dalam kepimpinan di sektor awam. Lapan, memberi pengiktirafan kepada pencapaian cemerlang wanita Sarawak pada setiap tahun sempena sambutan Hari Wanita Sedunia dan sambutan Hari Wanita Peringkat Sarawak. Tajak pihak ku ia nerang, semua pengawalnya tidak cukup lebih lagi berperkara orang induk ngambil bagi buat sektor korporat, alai pengeransingnya dekat semampai ditanduk ngambil ke sidak belak tikas bakal sidak ke lelaki nitih ke manifesto GPS. Dulu harinya bawa jaku ia, ia madah KWPK benung berarti pematut ngadu baru jaku orang induk gawak ke dia tu hendak dikira orang induk gawak hendak bergaji atau ke induk ke gawak bersektor informal. Ku ia orang induk belak megai tanggung pengawak bak pengelantang ruang bilik sidak kelimpah pemansang sosial enggau ekonomi Sarawak. Dalam masa yang sama, KPWK juga sedang mempertimbangkan mekanisme terbaik untuk menyokong dan mengekalkan wanita dalam sektor pekerjaan tanpa meminggir atau mengurangkan kepentingan peranan mereka dalam memastikan kesejahteraan, keharmonian dan kelestarian institusi keluarga tetap terus dipelihara. Pengerami ngintu Hari Hari Indu 2020 Renggat Sarawak ti berambai ke leka jaku ekspresi tinta wanitanya dikena meri basa ngagi orang induk ke nyadi raban pemansik ti belak nyaup pemansang Sarawak nengah pengawak ngarang. Kelimpah ari nya dikena nandu inisiatif Endowment Fund Sarawak EFS enggau bantu indai beranak BIB, iya madahka deka minta perintah Sarawak nyediaka subsidi yuran ungkup tiap iku anak ari ruang bilik B40 ke dianjung ngagai palan pelajar tumu luar nembiak. Ku iya, pekara tu patut dikemeratka dikena orang indu mengkang ulih nyaup sektor endur gawa sida. Pengerami ngintu Hari Orang Indu ke diatur kena 8 Mac tiap taun dikena meri basa ke pemujur orang indu Sarawak ba mayuh bengkah pengawa lebih agi sida ke udah ngangkatka nama Sarawak enggau Malaysia. Pengerami ngintu Hari Orang Indu Sarawak 2022 keterubah diatur di Miri nya mandangka pengawa nyuaka anugerah tokoh indu ti disuaka Menteri Pemansang Orang Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Mensia Mayuh Datuk Seri Fatimah Abdullah sehari tu tadi. Lima anugerah tokoh orang indu iya nya Anugerah Premier Sarawak, Tuai Orang Indu Diempu Datin Aisah Eden, Anugerah Premier Sarawak Usahawan Wanita diberi ngagai Sandra Trinata Kolarensius Sugeng enggau Anugerah Premier Sarawak Penggiat Sosial diterima Yang Mulia Raja Nur Akmar Raja Kamil. Kelimpah ari nya dua agi anugerah iya nya Anugerah Khas Premier Sarawak in Scholarly Writing disuaka ngagai Doktor Luli Meling lalu Anugerah Pertubuhan Cemerlang diterima Kuching Autistic Association KAA. Maya dirandau Pemerintah UKAS, penerima Anugerah Premier Sarawak Penggiat Sosial, Raja Nur Akmar Raja Kamil madahka berasai lantang ati sepengelama 30 taun ngereja pengawa sosial disukung bala pangan lalu diberi basa ari Perintah Sarawak. For me, it is, I think I'm blessed in a sense that I've been doing this for 30 years. I mean, you can Google it. Any time I ask somebody to, it doesn't come from my pocket when I do these things, right? But when I put out and call my friend to help, they are willing to chip in, rather in kind or in finance or in whatever they can give. I'm very grateful. The people of Sarawak here are very generous, friendly, and they are ever willing to help. Belak dirandau penerima Anugerah Khas Premier Sarawak in Scholarly Writing, Luli Meling, ngarap ke mayuh agi orang indu bebendar ngulih ke juluk ati sida. And I hope that this award will give a motivation to all our ladies in Sarawak to aim higher and the sky is the limit, so that they will set example to their children on what they can achieve. Yes. Yeah. Berita udah tu. Raban nembiak diperansang ngambil ke belak ngereja pengawa berindustri bertanam betupi nyengkaum getah, mulung enggau apung. Menteri Bertanam Betupi Moden enggau Pemansang Kandang Menua Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom madah, industri nya patut bendar dikemansang serta digagak ke dagang ti tau bendar mulai ke penatai pemisi ngagai rakyat menua pesisir. The bottom line is to develop into agro industry. It means commercialization. It means dollar and cents. It means profit loss. Do it if it's profitable. Forget about it if you lost money. But along the way, there will be so many challenges. Whether it is from the disease, from the market demand, from within and from outside our country. So therefore, bear with business world. The business environment is there, there's no such thing as permanent. So therefore, you must be able to adapt yourself, abreast with the new technology, abreast with the new ways of doing things, and be mindful the demand is always changing. Ia berjakub minyak maya pengerami berjadi ke program Nupi Undang Akara enggau Agriculture Community Outreach Program Agricop di Kuching sehari tu tadi. Bak pengeraminya Datuk Seri Stephen Rundi Utom diperbasa mendak kediri udang karak ke ditupik kelimpah ngematah ke pengawak nyain lisin antara Direktur Opis Bertanam Betupi Sarawak Dr. Alvin Chailian Kuet enggau Tien Yen Aquaculture Sendirian Berhad. Ngalih ngagai berita ari Dewan Rakyat. Sarawak enggau Sabah mesti diaku nyadi wilayah lalu ditambah kerusi dikena ngulih ke kuota lebih 1/3 di Dewan Rakyat. Kaban Parlimen Kota Semerahan Datuk Rubiah Wang madah perkara tu besai reti dikena nyaga hak nyelai enggau nentu ke Sarawak enggau Sabah nyadi kaban kunsi numbuh ke Malaysia. Berikutan dengan hal ini, Sarawak dan Sabah memerlukan sekurang-kurangnya 28 kursi tambahan bagi membolehkan kota lebih 1/3 Dewan Yang Mulia ini diberikan kepada wilayah-wilayah yang berkenaan. Pia ku iya ba perbahasan titah diraja di Dewan Rakyat kemari. Kelimpah ari nya, Datuk Rubiah minta ngadu ke baru penduduk parlimen lebih agi di Sarawak enggau Sabah. Bekaul enggau penduduk Sarawak enggau Sabah nyadi wilayah, iya madahka mesti diserenih ari mayuh macham pekara. Kedudukan ini harus dinilai bukan saja dari sudut gelaran wilayah semata-mata, tetapi meliputi segenap aspek termasuk memberi peruntukan tahunan untuk usaha-usaha pembangunan dan peruntukan undang-undang khas kepada Sarawak dan juga Sabah. Berita di Telian. Kaban Kunsil Negeri Adun Telian, Royston Valentine, madah ke sitak Dun Telian bela enda tinggal lalu seririh enggau pemujur Mukah ti nyadi siti ari sitak di Sarawak. Ku iya mayuh bengkah infrastruktur baka jalai alun enggau ai beresi udah disediaka ba dia. Iya nambah beberapa bengkah projek pemansang agi deka digaga taun tu di Telian. Jadi dalam 20 tahun bahagian Mukah udah jadi bahagian kitai ka kawasan kitai tu sekali bersama dengan bahagian Mukah turut dapat pembangunan yang setimpal. No? Ba kawasan kitai tu udah bisi jalai, udah bisi api, udah bisi air. No, tapi bisi gak kawasan kitai, kaban kitai ba Nanga Bau, Ulu Bau, even ba Lubok Bemban bedau bisi air, air terawat lah. No? Jadi diatu kitai harus kerjasama kita mai pemansang ngagai kaban kitai gak, no? Ba kawasan-kawasan dalam N57 Telian tu. Jadi baka tahun tu kitai bisi beberapa projek gak yang akan kita laksanakan di kawasan N57 Telian. Jadi sikit sama sikit, banyak sama banyak, yang penting semua dapat. Ya yang paling penting. Iya bejaku munyi nya ba pengerami ngintu ke-20 taun Sitak Mukah di Telian Empai Lama. Kelimpah ari nya, pemangku Residen Sitak Mukah, Shafri Saili madah, mayuh bengkah pemansang udah diasai ke Telian sepemanjai 20 taun Mukah diangkat nyadi sitak di negeri tu. Jadi udah 20 tahun kita jadi bahagian Mukah, pelaba aku udah mayuh gak pembangunan yang ke udah datai ba area kita itu. Walaupun kita tidak dapat nafikan masih banyak lagi pembangunan yang perlu kita bawa masuk ke kawasan-kawasan kita di luar bandar. Namun demikian, sekurang-kurangnya kita telah bergerak. Kita udah bisi perancangan. Makanya kita ke ngemansang menua kita, makanya kita ke ngemansang rumah panjai kita. Yang paling penting. Ba program ke sebaka, Royston udah ngemendar ke agih belanja sepenyampau RM20,000 ngagai Kaunsil Tuai Rumah Pelilih Mukah ungkup atur pengawal komitinya. Nangkan ke nya, Royston mega bisi ngabas tim archery Mukah ti berpekit ba Liga Archery Tradisional Menua Empai Lama tu tadi. Maya tu ia bisi nyuak ke pemeri ngagai timnya ti diari ke Aidil Omar, Roslan Zaini enggau Mayah Omar. Pekitnya dikena milih pengari Malaysia ba pekit 10 Conquest Cup Fetih Kupasi Turkiye 2022 di Turki enggau Piala Cyberjaya. Naka tu dulu edisi malam gulai ngaku Leticia Kila. Berita ke silik agi tau dipedak nengah semua laman media UKAS yang kau portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. Thank you.